¡Boris el animal! Tienes visitas. Solo dime, Boris. Tus cartas han sido un tónico tranquilizante. Y tú eres mucho más extrañamente apuesto que en tus fotos. No es una visita conyugal, así que dejen de conyugar. ¿Cuándo fue la última vez que conyugaste lo que sea? Veo que me trajiste algo, linda. ¿Les importaría cortarlo para nosotros? Es un día especial. Es que soy un romántico. Ah, yo no haría eso. ¿Por qué? Arruinará tu figura. Me complementas. Toma esa. Boris, prometiste llevarme contigo. Teníamos un trato. Obadiah Price. Sí, te hice una promesa. Espera, huelo algo. No puedes escapar. Acordemos no estar de acuerdo. Somos demasiados. Hace algo de calor. ¿Les importa si abro una ventana? Lo siento, linda. Nos encantó el pastel. Reescribamos la historia. Solo nosotros, Carl.